saw something over there. Cover me! I'm on the move! Squad, spread out!
take him now! Cover me! Watch my back, I'm loading! Some bitch!
scumbag! Moving! Destroy!
read my bullets well! Find cover, brothers! Why has my God forsaken me?
By the Patriarch's life, we charge! Cover me! Down! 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 Down!
gunshot sound. Yo, it's contact! What's that guy? Thank you.